गाइज हामी के जाँदैछौँ ह्याङ्जाको रोड हुँदै के लेट्स गो राइड गाइज। राइड गर्दा आफ्नो सेफ्टी गर्नु सकेसम्म पन्जा यिनीहरू के सकेसम्म सेफ्टी चिजहरू लगाउनु थाहै हुन्न होइन, यसो हल्का भयो भने सेफ हुन्छ। अनि ल लेट्स गो गाइज, अब हिँडौँ ल सफरमा जानु। यो बाटो अलिकति ओह्रालो छ, ढुक्क तरिकाले जाने दामी छ। जस अहिले मौसम पनि बाटो लास्ट कच्ची छ। अनि जस बाटो सबै राम्रो हुन्छ भन्नुहुन्छ नि, जिन्दगीको बाटो नि त्यस्तै हो, गाडी हिँड्ने बाटो नि त्यस्तै हो। जस हिँड्नु पऱ्यो, रोकिनु भएन, त्यही हो। कच्ची छ लास्ट। अनि बरु कच्चीमा स्लो चलाइदिने ठिक्कको। अझै यहाँनिर बाटो अलिकति अप्ठ्यारो छ। अब के बाटोमा पानी हालिदिइराखेको छ क्या, अब झन् चिप्लो भएर अब खेतमा हाल्दा पनि बाटोमा पानी छ। अब नेपालको स्थिति यस्तै हो, त्यही भएर अहिले नराम्रो बाटो भयो भने बब्बाल बाटो बाँध्दैछ भनिसक्यो अघि गाइज। बाटो रोड्ने आफूले हो होइन, यस्तो कच्ची रोडमा अलिकति बाइकलाई सेफ गरेर होइन, यस्तो बाटो हेर्दै त्यसको सकेसम्म आफ्नो बाइकलाई लास्ट केयर गर्नु अनि आफूलाई नि गर्नु, त्यही हो। लास्ट बाटो पानी भएको ठाउँ लास्ट चिप्लो हुन्छ अनि कन्ट्रोल गर्न नि गाह्रो हुन्छ, देखिन्न कुनै ठाउँ खाल्टो हुन्छ। फर्स्ट टाइम हिँड्नेलाई त झन् थाहै हुन्न, त्यही भएर सेफ हुनुहोस्, सेफ तरिकाले चलाउनु। अनि लेट्सको गाइड खोलामा जस्तो बाटो हो तर खोला जस्तो भन्छ क्या। अब है गाइज, तपाईँहरूलाई त लाग्यो होला है कुन खोलातिर हिँडेछ भने जस्तो लाग्छ होला। बाटो हो बन्दैछ, जोस् बन्ला नि। अब हाइवे सुरु हुन्छ, दामी मजा आउँछ गाइज। लेट्स सी राइड हाइवे होइन, पोखराको सबभन्दा बेस्ट हाइवे हो।
what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of me. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get अफ रोड बाटो, अन रोड बाटो, झर्नाको बाटो, चिसो बाटो होइन, रमाइलो भयो। नेक्स्ट भिडियोमा फेरि भेटौँला। सी यू, बाई, टेक केयर।